In san chéadráma eile Ocras ghlach mé ról an bhóthair. Buineann Ocras le trúr, inín máthair léithí agus strainséir. Agus tagan an strainséir orthú nuair atá siad a fáil bháis leis an Ocras I rith aimsir an drochaíl. Bhí Darina Ní Dhonnchú In as tíor chonal a bhí a déine an smidú, agus láháin ag am lón hastig gweim dulgadí an siopa. Ní ra cead agam an festis ahrú mar bhí sé ródhéanaach, so chuir mé cóta mór thar timpeall orm agus síos go dtí an siopalam. A déine dearmad an crut a bhí orm, bhí mé lia, bhí mé salach, bhí mo grúig lufa, agus bhí si hééis paint buí da agus dulbh chuir mo chuid féchla. So is deach go dtí an siopalam mar réanos agus dúirt ban an siopa. Níl tusa brenn go má chorbe. Agus bhí mé tí a bhíú de go ra mé a scanan úta si le a hall té go dtí an dochtúr. So tá spáin sé sin cé commáthas bhí an smidú a rinne gur burní na gilibhríide. Tá casa beag ag deir an scéal a thugann cinál leid don loch féchanna dus na húfáis a bhain le cuinál beo sa Ghorta mór. Cuinnig súil amach le na haig.